Samkvæmt Barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna eiga öll börn að fá jöfn tækifæri til grunnskólamenntunar. Þar kemur fram að menntun eigi að efla persónuleika, hæfileika og líkamlega og andlega getu barna, auk þess að undirbúa þau svo þau geti lifað ábyrgu lífi í frjálsu þjóðfélagi. Sýnt hefur verið fram á að fósturbörn eigi erfitt með að ná árangri í námi, því er nauðsynlegt að hafa aðgang að Forvarnaráætlun til að styrkja þau í skólastarfi. Markmið forvarnaverkefnisins er að koma í veg fyrir félagslega einangrun og styrkja tengsl fósturbarna og fósturforeldra, en fyrri rannsóknir hafa sýnt fram á að þessir tveir þættir geta haft veruleg áhrif á námsárangur barna. Í óútgefinni bók Sigrúnar greinir hún frá því að félagsleg nálgun leggi áherslu á það að vandinn liggi í umhverfinu en ekki hjá einstaklingnum. Gert er ráð fyrir fjölbreytni einstaklinga og því ber að laga umhverfið að þörfum hans en ekki öfugt. Talið er að börn eigi erfitt uppdráttar þegar þau eru sett í fóstur, en þau geta átt erfitt með að aðlagast nýjum aðstæðum, auk þess að glíma við sársaukafullar tilfinningar. Í bók Sigrúnar segir frá að sálfélagslegir þættir geta haft áhrif á námsframvindu, eins og slök félagsfærni, hegðunarvandi og kvíði. Bernardo, Salas, Fuentes og García Martín benda á að rannsóknir hafa sýnt fram á að fósturbörnin gangi verr í skóla og eigi að meðaltali við meira hegðunarvandamál að stríða. Í Forvarnaráætluninni verður lögð áhersla á samstarf á milli skóla, félagsráðgjafa, fósturbarna, foreldra og starfsmenn skólans, þar sem mikilvægt er að skapa öryggi og stuðningsnet barnanna. Hlutverk skólafélagsráðgjafans er að halda utan um verkefnið og fundi, sjá um framkvæmd og könnunum, efla styrkleika nemandans, meta árangur hans og koma með frekari úrræði. Notast verður aðallega við einstaklingsmiðaða nálgun, en hún er oft notuð í störfum skólafélagsráðgjafa þar sem unnið er með mismunandi aðstæður einstaklinga. Með verkefninu er staða fósturbarns könnuð og úrræði gerð í samræmi við niðurstöður. Notast verður við einstaklingsfundi til að fylgjast með árangri barnsins og hvernig því gengur að aðlagast skólaumhverfinu. Mikilvægt er fyrir skólafélagsráðgjafa að hjálpa barninu til sjálfshjálpar og hlusta á skoðanir þess. Barnið þarf að finna fyrir trausti og að það hafi eitthvað í málinu að segja, þar sem framhaldið snertir líf þess og framtíð. Asöpakannanir eru til þess að kanna sálfélagslega líðan fósturbarnanna, en þær verða einnig lagðar fyrir kennara, foreldra og nemendur. Ákveðið var að notast við asöpakannanir til að skoða líðan einstaklinga á öruggan og einfaldan hátt, og með henni er hægt að greina vandann og stuðla að góðri námsframvindu. Sú hópvinna sem verður tekin mið af er í formi bekkjarfunda, en það er ætlast til þess að allur bekkurinn taki þátt. Notast verður við hópinu til þess að styrkja samfélagslega virkni hvers og eins, líkt og leikskóp og FRG fjalla um. Auk þess er hún einnig hugsuð til þess að styrkja félagsleg tengsl á milli bekkjarfélaga og hjálpa þeim til að hjálpa okkur öðrum. Einnig verður notast við fjölskylduverkefni með það markmið að fá foreldra til þess að taka virkan þátt í skólastarfi barnsins. Þá geta foreldrar fylgst betur með hvað barnið er að takast á við í skólanum og þar með deilt upplifun sem getur meðal annars styrkt tengslin þeirra á milli. Barnaverndarlögin stuðla að því að tryggja réttindi barna á vernd og umönnun. Þau eiga að tryggja nauðsynlega aðstoð fyrir þau börn sem stofna heilsu sinni og þroska í hættu eða búa við óviðunandi aðstæður. Lögin leitast við að bæta aðstæður barna með því að beita vægustu úrræðum hverju sinni möguleiki er á. Stuðningur er oftast veittur með því að aðstoða börnin heima fyrir, en þegar tilvikin eru viðameiri eru börn vistuð utan heimilis. Barnaverndarstofa er sjálfstæð stofnun og er undir yfirstjórn ráðherra. Barnaverndarstofa sér um ýmis verkefni sem koma að barnaverndarnefndum, sveitarfélaga og starfsemi þeirra. Auk þess hefur hún yfir umsjón og eftirlit með sérhæfðum meðferðarheimilum fyrir börn og rekstri þeirra. Stofnunin kemur á framfæri upplýsingum og heldur fræðslu fyrir almenning og fagfólk, meðal annars með því að halda námskeið fyrir verðandi fósturforeldra. Barnaverndarstofa aðstoðar barnaverndarnefndir við að finna hæfa fósturforeldra og veitir ráðgjöf varðandi það svið. Á undanförnum árum hefur þekking á jákvæðum sem neikvæðum áhrifum vistunar barna utan heimilis fleygt fram. Á það við hvort tveggja, fóstur barns á einkaheimilum og dvöl barns á stofnun í lengri eða skemmri tíma. Rannsóknir benda til þess að ráðstöfun barns utan heimilis sé oft farsæl úrlausn fyrir barnið þegar aðstæður krefjast. Á hinn bóginn getur hún jafnframt verið barni skaðleg og til þess fallin að auka enn á ábyrgð barns og neikvæða lífsreynslu. Barnaverndarnefnd ráðstafar barni í fóstur í samráði við Barnaverndarstofu, en þau úrræði sem eru í boði eru styrkt
tímabundið eða varanlegt fóstur. Styrkt fóstur er þegar barn á við hegðunarerfiðleika að stríða en þá greiðir ríkið fósturforeldri svokölluð fósturlaun við að annast barnið heima í stað þess að setja það á meðferðarstofnun. Tímabundið fóstur á við þegar barnið er í fóstri tímabundið þar sem því og fósturforeldrum þess er veittur nauðsynlegur stuðningur. Tímabundið fóstur getur þó ekki varað lengur en í 2 ár nema undantekningar sé að ræða. Þessi 2 úrræði snúa að því að barn geti snúið aftur til foreldra sinna. Þegar barn er sett í varanlegt fóstur er barnið á því heimili þar til það nær sjálfræðisaldri en fósturforeldrar fara með forsjárskyldu barnsins. Fósturbörn á Íslandi árið 2010 voru samtals 323 en árið 2014 hækkaði talan upp í 357 börn. Af öllum þessum börnum voru 211 þeirra sett í varanlegt fóstur árið 2014 en það er mun meira heldur en 4 árum áður þar sem fjöldi barna voru 170. Þau börn sem fóru í tímabundið fóstur árið 2010 voru 132 en árið 2014 fækkaði þeim niður í 124 börn. Milli 21 og 30 börn voru sett í styrkt fóstur frá árunum 2010 til 2014 og það voru börn sem áttu við mikla hegðunarerfiðleika að stríða. Frá árinu 2010 hafa strákar verið meirihluti fósturbarna. Þróun áhættuhegðunar sem á upptök sín í barnæsku hefur verið útskýrð með kenningum sem byggja á tengslamyndun og atferliskenningum. Freydís Jóna Freysteinsdóttir fjallar með grein sinni að ef barn er til dæmis með athyglisbrest og ofvirkni eða erfiða skapgerð getur það ýtt undir þróun áhættuhegðunar. Félagstengsl barna og foreldra hafa verið mikið rannsökuð. Talið er að góð tengsl milli foreldra og barns séu mjög mikilvæg en þegar rof verða á tengslum þeirra getur það haft mjög slæmar afleiðingar og jafnvel valdið áfalli. Þegar börn eru tekin frá foreldrum sínum og sett í fóstur er talið að börnin upplifi mjög sársaukafullar tilfinningar og eigi erfitt með að aðlagast nýjum kringumstæðum. Ainsworth var ein af mörgum fræðimönnum sem að setti fram tengslakenningar. Hún taldi að tengsl milli foreldris og barns hafi jákvæð áhrif í gegnum allt æviskeiðið. Góð tengslamyndun milli foreldra og barns verður að ást og kærleik sem getur haldið áfram á fullorðinsárum milli 2 fullorðinna einstaklinga. Ef að þessi tengsl nást ekki þá getur það valdið kvíða og sorg sem getur þróast út í mikla reiði. Góð tengsl milli foreldra og barns frá unga aldri eru mjög mikilvæg því að þá getur barnið þróað með sér öryggi og hamingju. Þegar barn er tekið af heimili sínu og missir tengsl við umönnunaraðila sinn þá getur barnið fundið fyrir hjálparleysi og reiði. Kenningar félagstengsl eru mjög hjálpsamar fyrir félagsráðgjafa og alla sem vinna með börnum í fóstri. Þessar kenningar beinast að því að hjálpa börnum að skynja þarfir sínar og á sama tíma vinna með tengslamyndun þeirra. Eins og áður hefur komið fram finnur barnið fyrir meira öryggi ef tengslamyndun er góð, ef ekki þá getur það haft mjög slæm áhrif á það. Í sumum aðstæðum þegar börn eru tekin af heimili sínu skaðast tengslin við foreldra þess en mögulegt er að barnið muni upplifa þennan missi oftar en einu sinni á ævinni. Í þessum tilvikum eru nokkrar leiðir til þess að viðhalda tengslunum. Til dæmis að hafa reglulega heimsókn frá foreldrum eða systkinum til þess að draga úr skaðanum. Aldur fósturbarna hefur verið skoðaður tengslum við hegðunarvandamál en Bernardo Salas Fuentes og Garcia Martin fjalla með grein sinni að alvarleiki hegðunarvandamála aukist með hækkandi aldri. Þau fjalla einnig að fósturbörn hafi markvert fleiri hegðunarvandamál og standi sig verr í skóla en ella. Gefur þetta til kynna að það þurfi að veita fósturbörnum og fósturforeldrum stuðning vegna þessa og nauðsynlegt að skólar útbúi áætlanir varðandi inngrip svo hægt sé að hjálpa fósturbörnum við að aðlagast umhverfinu. Félagsráðgjafar þurfa að vera vel undirbúnir svo að þeir geti komist til móts við þarfir fósturbarna. Lipscomb og Pearce fjallaði með grein sinni að reynsla hvað varðar umönnun og menntun barnæsku geti haft áhrif á þroska barna, til dæmis í tengslum við námsárangur, sálfélagslega virkni. Fósturbörn getur því upplifað meðal annars hugræna, náms- og sálfélagslega erfiðleika. Áhrifin eru þó mismunandi eftir börnum, fjölskyldum þeirra og eiginleikum umönnunarinnar og menntunar.
Fyrir börn í fóstri getur það verið erfitt að ná árangri í námi vegna þess að þau þurfa mögulega að skipta nokkrum sinnum fósturheimili og skipta þau jafn oft skóla. Það getur verið erfitt fyrir börn að einbeita sér að skólanum af því að þau hafa ekki sama stuðning og önnur börn, til dæmis frá foreldrum eða forráðamönnum. Börnin geta átt erfitt með að kynnast öðrum börnum og eignast vini sem gerir það erfiðara að aðlagast nýju umhverfi. Rannsóknir sýna að fósturbörnum skortir jákvæð tengsl við kennara, skólameistara og bekkjarfélaga. Allen og Vakka tala grein sinni að í flestum tilfellum öryggi fósturbarna í forgangi, þess vegna getur skólagangan orðið undir. Einnig fylgja ekki alltaf allar upplýsingar það hvernig börnum gekk í fyrir skóla, en þá erfiðara fyrir fósturforeldra að vita hvernig börnin standa sig í námi. Sveitarfélög hér á landi sjá rekstur almennra grunnskóla, setja almenna stefnu grunnskólahald og sjá til þess að öll skólaskyld börn innan sveitarfélagsins njóti skólavistar samkvæmt lögum. Þessi börn þurfa að eiga lögheimili í sveitarfélaginu og eða vera í fóstri hjá fósturforeldrum sem eiga lögheimili í sveitarfélaginu. Áður en barn fer í fóstur kannar barnaverndarnefnd í samráði við skólayfirvöld aðstæður og skoðar hvort grunnskóli viðtekur sveitarfélagsins geti komið til móts við þarfir barnsins, enda eiga hagsmunir barnsins alltaf að vera í fyrirrúmi. Barnaverndarnefnd á að sjá að senda allar nauðsynlegar persónuupplýsingar fósturbarns til grunnskólans sem það innréttast í. Fræðsluyfirvöld í lögheimili sveitarfélagi barnsins sjá að leggja fram upplýsingar sem koma fyrir skólagöngu og stuðningsþarfir þess. Ef talið að fósturbarn þurfi aðlögun í skóla gert ráð fyrir því að hún hefjist leið og barnið innritað, en kröfur gerðar að skólagangan hefjist innan 14 daga. Ásamt því tilteknum grunnskóla gert að móta áætlun innritun og móttöku fósturbarnsins og kennslu þess í samræmi við almenna móttökuáætlun. Sveitarfélög eiga að sjá til þess að barn fái sérstakan stuðning í skóla sé þörf á, í samræmi við metnar sérþarfir þess. Stuðningur í námi felur í sér kennsluhætti sem meta þörfum allra nemenda, auk sveigjanlegs og margbreytilegs námsumhverfis. Sé nemendur með sérþarfir í námi þurfa grunnskólar að útbúa móttökuáætlun fyrir þá nemendur, auk almennrar móttökuáætlunar, ásamt því að setja upp árlega áætlun stuðning við nemendurna í námi og kennslu. Þurfi nemandi sérstakan stuðning í námi þarf að útbúa rökstudda einstaklingsnámskrá. Hún getur falið í sér breytingar á námsmarkmiðum aðalnámskrár eða breytingar á námsgögnum, kennsluaðferðum og eða námsaðstæðum. Námskráin á að taka tillit til heildaraðstæðna nemandans, auk athugunar og mati á stöðu í námi og þroska. Í byrjun fær skólafélagsráðgjafi send gögn það fósturbarn sem að fara fyrir í skólanum. Barnavernd sér að senda allar nauðsynlegar persónuupplýsingar, en fræðsluyfirvöld lögheimilis sveitarfélaga barnsins sér að senda upplýsingar fyrir skólagöngu og stuðningsþarfir barnsins. Gögnin metin og sérstaklega skoðuð hvort barnið sem sérþarfir. Farið verður eftir almennri móttökuáætlun. Ef barnið með sértækar sérþarfir í námi þarf að fylgja móttökuáætlun sem gerð hefur verið fyrir nemendur með sérþarfir. Þá með sérstakri námsáætlun og þar með útbúin rökstudd einstaklingsnámskrá ásamt árlegri áætlun stuðning við nemandann í námi og kennslu. Taka verður tillit til greininga og þroskamats nemandans auk þess að uppfylla óskir fósturforeldra. Námskráin á að innihalda þær breytingar hvernig skal aðlaga skólastarfi að þörfum barnsins. Hún á að taka mið af notkun hjálpartækja í námi, aðbúnaði og aðstöðu, kennsluháttum, námsmarkmiðum og stuðningi til félagslegrar þátttöku og virkni. Áætlunin ætlað að gera grein fyrir hlutverki umsjónarkennara, sérkennara, annarra fagaðila innan skólans, samstarfi foreldra, auk samstarfi við aðila utan skólans. Námsmat gert til þess að fylgjast með því hvernig nemandi tekst að ná markmiðum námskráarinnar. Skólafélagsráðgjafi sér að halda fund með fósturforeldrum og barninu þegar það komið í sveitarfélagið. Með fundinum ætlað að kynnast stöðu barnsins og tengslum þess og fósturforeldra. Farið verður yfir einstaklingsnámskrá ef hún á við og fjallað fjölskylduverkefni sem verður haldið 3 sinnum yfir önnina. Fjölskylduverkefni stuðlar að tengslum milli fósturforeldra og barns í gegnum sameiginlega upplifun. Í framhaldi verða fastir fundir ákveðnir sem eingöngu skólafélagsráðgjafi og fósturbarn sitja. Fjöldi funda fer eftir stöðu og þörfum barnsins.
Í lokin þeim sýnt aðstöðu skólans og grunnatriði sem vert að vita. Fyrsti fundur með skólafélagsráðgjafa og barninu haldinn skjótt og auðið þar sem gerð verður markmiðaáætlun í samráði við barnið námsárangur og félagsleg tengsl. Auk þess styrkleikar barnsins skoðaðir og lagt áherslu á að barnið geti notast við þá frekar en einblína á veikleika sína. Í kjölfarið verða haldin fræðslufundir fyrir starfsmenn skólan þar sem verður farið yfir helstu einkenni fósturbarna og aðstæða þeirra í samstarfi við Barnaverndarstofu. Ef kennarar eða aðrir starfsmenn skólans verða varir áhættuhegðun barnsins mikilvægt að þeir leiti skólafélagsráðgjafans þar sem unnið markvisst með barninu. Aukin áhersla lögð á umsjónarkennara gott samstarf milli hans og skólafélagsráðgjafa þar sem kennarinn beðinn að fylgjast með hvort að barnið eigi erfiðleikum í námi eða við hegðunarvandamál að stríða. Auk þess þarf að meta hvort barnið þurfi sérstakan stuðning í námi þrátt fyrir að það hafi ekki greiningu nú þegar. Beðið verður sérstaklega undantekningu sé þörf á frekari úrræðum en þá leitað til sérhæfðra aðila utan skóla og unnið í teymisvinnu. Sérstakur fræðslufundur verður haldinn fyrir foreldrahóp bekksins þar sem fjallað verður sama málefni. Fræðslufundurinn gæti verið hjálplegur vegna þess að þá fær foreldrahópurinn meiri innsýn í aðstæður fósturbarna. Lagt upp með að skólinn framfylgi ölvesaráætlun sem eineltisáætlun. Ef skólinn ekki búinn að taka upp slíka áætlun honum ráðlagt að gera það. Ástæða fyrir því að árangur ölvesaráætlunarinnar hefur verið staðfestur í vísindalegum rannsóknum. Það mikilvægt að skapa gott skólaumhverfi og gott umhverfi heima fyrir. Umhverfi getur meðal annars einkennst af hlýlegum og jákvæðum samskiptum hinna fullorðnu og ákveðnum reglum til að koma í veg fyrir óviðunandi atferli barnsins. Bekkjarfundir verða haldnir í samráði við umsjónarkennara en áætlað að þeir séu aðra hverja viku, til dæmis á föstudögum. Lagt áherslu á trúnað á bekkjarfundunum og að það sem rætt innan veggja kennslustofunnar fari ekki lengra. Markmið fundanna að styrkja stuðningsnetið innan bekkjarins og efla traust. Gott að hafa umræður svo börnin átta sig á að þau ekki þau einu sem upplifa sömu hlutina, þar sem að þau geta sameinað reynslu sína og hjálpa hvort öðru. Á bekkjarfundum væri hægt að hafa verkefni, leiki, hópefli og umræður. Auk þess mikilvægt að láta börnin koma með hugmyndir hvað þau vilja gera en það verður að vera í samræmi við markmið fundana. Í byrjun og lok skólaárs verður fundir haldið með öllum árganginum til þess að breikka félagslegu tengslin og reyna að hrista börnin saman. Þá sniðugt að vera með hópefli þar sem lagt áherslu á góðar samverustundir. Notast verður mikið við ASEPA-könnunina en hún meðal annars notuð til þess að skoða félagsleg tengsl og námsárangur. Könnunin mælir árangur Forvarnaráætlunarinnar en áætlað að hún sé tekin nokkrum sinnum. Í byrjun skólaárs taka nemendur, foreldrar og kennarar könnunina en með því verið að kanna sín foreldra og kennara á aðstæður barnsins ásamt því að barnið segir frá sinni upplifun. Á miðju skólaári eingöngu ætlað að nemendur taki könnunina en þar verið að skoða framfæri nemenda og hvort það sé þörf á frekari úrræðum. Í lok skólaárs taka nemendur ásamt foreldrum og kennurum könnunina en þá verið að skoða árangur Forvarnaráætlunarinnar í heild. Sýni áætlunin fram á árangur eftir tengsli milli fósturbarns og fósturforeldra hafa styrkt. Að sama leyti eftir barni hafa sýnt fram á betri námsárangur og sálfélagslega líðan. Ef áætlunin hefur reynst vel ætti barnið einnig hafa náð árangur í félagslegum tengslum og virkni. Fylgiskjöl voru útbúin til þess að hafa yfirsýn með gengi Forvarnaráætlunarinnar. Fjölskylduverkefnin notuð í þeim tilgangi að meta efni og árangur tengsla. Fjölskylduverkefnin notuð í þeim tilgangi að meta tengsl fósturforeldra og fósturbarns í byrjun skólagöngu. Hægt að sé markmið, efni og árangur tengsla þeirra milli á viðeigandi fylgiskjali þar sem árangur skoðaður markvisst eftir hvern fund. Árangur úr ASEPA-könnunum verður skoðaður á sérstöku skjali þar sem hægt að hafa yfirsýn yfir allar kannanir barnsins, foreldrana og kennarana. Í lok skólaárs verður gert heildarmat á félagslegri virkni, sálfélagslegri líðan og námsárangri barnsins. Gáttlisti var gerður til þess að skoða bakgrunn og námsgetu barnsins. Listinn fyrir skólafélagsráðgjafa til að hafa yfirsýn yfir það hvort áætluninni sé framfylgt og hvort hún sé gagnleg. Áætluninni svo skipt niður í haust, vetur og vor og því hægt að skoða árangur hvers tímabils fyrir sig. Öll börn eiga að fá jöfn tækifæri til grunnskólamenntunar líkt og segir í barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna en sú staðhæfing endurspeglar ekki endilega raunveruleikann.
Auk þess ber sveitarfélögum skylda að tryggja réttindi barna og veita þeim þjónustu eftir þörfum þeirra í skólum. Ljóst að fósturbörn eiga erfiðari uppdráttar heldur en önnur börn. Ýmsir þættir geta verið þess valdandi að þau eigi erfiðara með nám eins og hegðunarerfiðleikar, skortur og stuðning og tengslum við foreldra. Stuðningur við þessi börn er því nauðsynlegur en skólinn skortir hann oftar en ekki. Með Forvarnaráætlun er ætlað að styrkja tengsl fósturbarns og fósturforeldra og koma í veg fyrir félagslega einangrun. Mikilvægt er að stuðla góðum mannlegum samskiptum milli skólafélagsráðgjafa og fósturbarns þar sem það fær tækifæri að tjá sig úrræði og aðstæður sínar. Auk þess er mikilvægt að gera barninu kleift að taka þátt í ákvörðunum sem hafa áhrif á líf þess í komandi framtíð. Forvarnaráætlunin tekur tillit til tengsla og samskipta fósturbarns og fósturforeldra, sálfélagslegrar líðanar, félagslegrar virkni og námsárangurs. Hún er því tilvalin til þess að auka stuðning við fósturbörn og hjálpa þeim að aðlagast nýju umhverfi bæði í skólanum og á heimilinu.